Salut tout le monde, là ça filme, regardez, on est au parc de la Tête d'Or. Et hop là, un petit réflexe, on va essayer de le prendre. Il a pas pop, moi là j'étais obligé de lancer, rallumer l'appli. Tu l'as? Ah, 495. Ah, Non. j'en ai un 2000, mais c'est pas grave. Disrespect, allez. Ah, c'est pas grave, ça fera des bonbons. Tu me filmes, non. Allez, fais-moi plaisir quand même. Merci Hamza pour le tuyau. T'inquiète. Pas grave, t'as tué. Boum. En plus, avoir la chance que j'ai sauté aussi, sinon. C'était notre petit train, on a vu ça, un regroupement de gens, de personnes abusées. Je croyais que c'était pour le Piroli au début. Allez, pas le bug de la Pokéball. Arrête, tout à l'heure. Pas le bug de la Pokéball. Il y a toujours le Piroli. On verra ça si je l'ai ou pas. Le Piroli, il est là-bas.